Hello guys, welcome to my YouTube channel, Prandeep channel आपको स्वागत है। Jo ne non jo Taralangso aibin alongsi dolo guys, non nanglang anumor kecheng si mesi si Karbi Anglong arat nang sa kardom lo pini ne video vlog nanglang anba nanglitum aphan Taralangso aibi nanama akimi kimi athai ta nangpaklang dun baba nanglitum ne video nang subscribe thai. Chulo. Welcome to my guys. Welcome to my vlog. YouTube to my channel. Oh, dulai ma. And don't subscribe. Oh, dulai ma. Prandeep Rider. Okay, okay. Yo guys, yo, tame pik de yo. Taralangso aibi alongsi dolo yo non. Channel to my face and YouTube to my guys. Guys, ne phone installment pen chen amelo. Langmepik. Ke ne so ya. Hey. बिल्कुल चुप। हिम्मत कैसे हुई तेरी मुंह खोलने की? Asa. Pai pin non Taralangso along program nai lo. Si chepaduk lo lo ong sat ta. Eternity later. Labang ke Forest Garden aibi lo don atum nanglang ne yo. Forest Garden aibi lami odi yo don atum. Nanglang numo mai ni wi. Hem thengsong do lake yo lami odi. Pakka bo. Dui thai dolang phu lo puna. Hala garden na mang ne. Labang ke Kajir statue lo de. Tame pik de yo. Hello, don atum jo. Gubin ke yo, dak Taralangso aibi lo. Non yo, lahai kepamat lok lo yo. Kepajut a-video lo, nanglitum langmesen pute like tha, neliphan subscribe tha, comment nangpi tha, koson ma Taralangso view ma langmesen ma langme ma nanglitum yo. Apar yo langmepik yo, dak ta yo. Neliphan to hem chedam lo.